body one go yeah. Beso le one yeah. Selima Sulia kaun. Body one go yeah. Beso le one yeah. Yeah. Sulia kuni. Sulia mau. Rocky Barora. Wo bí má bàjẹ́ jẹ́ eléyìí bú ọmọ má bàjẹ́ kó fara balẹ̀ olóṣì ọmọ. Madam, zina ndi Onyeka. Ai. Zina nga ndi Onyeka chi. Onyeka chi. Ndina mawu Onyeka chi. Mzimu wa uprofeti umandidzaza nthawi zonse. Then ndingakondindira dziwo kuti Onyeka ameneyu makamaka. Okay, tinganori Onyeka alibe chibwezi ndunama. Ya zona ndibe chibwezi. Mulungu alemekezeke pamenepo ndithu. Hallelujah. Beso le wonu go. Oya gbe body wonu go mi mo. Beso le wonu. Hey, tapa Olúwa. Madam. Ine nditumiko mphamvu. Ine nditumiko kangaruja. Timari Yudasi. Mtumika amene adangosowa sadafe. Yudasi Iskarioti adangosowa sadafe. Ndikulu lumukumudziwa. Ndeni umabwera pa anthu oyenera. Ngati mufuna mapemphero apadera murenge nambala yanga. Mzimu woyera ukundiwuza kuti mukufuna mamuna ora ukwatireni. Ndipo aprofeti zosakhulupirika ineyo kanditsuka la mtundu wanji pakutha zaka 7 opanda mamuna. Mzimu kuyankhula. Eya ndipo mzimu kuyankhula. Inde kuyankhula. Popangitsira kuti ineso ndipachala mzimu wangu osankha ineyo kuti tilengani. Naneso kundiwuza zomwezo mzimu. Iwe ndo ikapeti mzimu ukankhule wewe tanena. Madam, tenga nambala yanga pompano. 0 11 ndiyo mweyo 22 ndiyo mweyo 33 ndiyo mweyo 44 ndiyo mweyo 55 siyo mweyo. Pepani takunyadira kwambiri mahobu customer uyende Mulungu samasekai Mulungu ndi wa serious. Ndeno sister, mudzinditsazira nyimbo zimene ndidzimba. Ndimupeza boyfriend. Ndimupeza boyfriend. Wachikondi chenicheni. Ondiwonda zenizeni. Ndichikhulupiriro changa. Panga liyonje ndimupeza lero lomwe. Ndichikhulupiriro changa. Sister Virizani, ndichikhulupiriro changa. Sister Virizani, ndichikhulupiriro changa. Apa sanchifanya Mulungu ndigwira ntchito. Madamu ramangomverani pamene pachona mzimu woyera kugwira ntchito. Ndiwe basa ngati umabela anthu ndikwanu komweko. Kundigwira ineyo chisasamba ngati wewe. Chitsiru cha mbusa. Chisasamba. Kungu. Zinaza bali kungu wagunda pang'ono basi mpaka mbama. Hey, Pastor Elia. Yo rani wewe kumurabire nka. Nanga ali kuli nkazi. Wanyamukara. Chafura nchani. Nkazi amene ujalinzwa ndakwambiri. Ndipo sindudzoti kaya mbwanji kaya. Ndinamuza kuti adzinditsaze zimene ndizipanga. Ndinamba kuimba nyimbo za uzimu, kumateni kumavina mwa uzimu. Zinadzapeza kuti iye uja wangochoka mwadzidzidzi ndikundiuza kunena kuti musathema awamwe tangu nina zona chilungamo chokha. apa ndikukuza zinthu zomwe zachitika osati zinthu zaungopeka. Ukunena zone ndeno zili kuti ndalama zimene ukupatsa. Ndalama zake ziliso. Ukufunsa ngati sikudziwa bwana ndalama zimene ukupatsa. Tiutipatse ndalama iwe. Koma rumene anandiuzira yeyo amati ndalama dzandipatsa akabweranso chifukwa amati abweranso ali ndi zofunika kuti. Jani. Officer Nyumwisa. Attack. Psalm 789, the Lord is my shepherd, I shall not want. Yet though I walk through the valley of the shadow of the dead, I shall not fear. Mulungu samasekai Mulungu ndi wa serious. Mr. Mbambande. Ndine ndi 2.
Promise me tonight without tomorrow too. Don't say you love me